Apa yang namanya orang udah tua harus punya aji mangarti dalam arti doa wibawa. Tentunya itu Bambang Kumara Brata itu ya. Hampura kaula Rama Eyang. Iya. Jujur memang itu tujuan kaula. Jadi kaula begitu lahir sampai sekarang sudah dewasa, belum melihat mana bapak kaula dan mana orang tua laki-laki kaula. Iya. Tuh, bener kan lu? Lu pengen ketemu bapaknya. Bapak jarang balik. Tapi buat eyang mah wajar aja lu ya. Namanya seorang anak pengen ketemu orang tua, pasti diperjuangin namanya. Biar kita umpet-umpet jadi namanya anak udah pasti nanya orang. Tuh, pinter banget sama. Belum udah mau tiga sama sekarang ya wajar sih. Lagi nyari lagi kayaknya semua. Jadi Rama Eyang sanggup membuktikan niat dan tujuan kaula yang Sanggup, sanggup, sanggup. Caranya kaula bisa bertemu pada orang tua laki-laki kaula. Modal gampang banget lu. Gampang. Orang tua laki-laki Bambang Kumala Brata mah. Asa kumpul orang lima aja lu. Asal kumpul orang lima itu salah satu pasti ada orang tua samping. Biasanya main gaplek gantetan. Jadi seumpama kumpul orang lima, salah satu itu ada orang tua laki-laki kaula atau bapak kaula yang Bener, bener, bener. Gampang itu mau nyarinya. Asal kumpul orang lima, katanya salah satu bapaknya Bambang Kumala Brata lu. Iya. Udah bener kata tukang salon. Kalau ada orang lagi main remi, main gaple, ada yang nonton satu orang, lu salah satu itu lu. Bener kata jam sama lu. Cantik, jangan ikut campur dulu. Ini omongan serius, ini pembicaraan bener-bener bukan main-main, cantik. Waduh, dia begitu begitu lu. Maafin yang Iya, gua udah biasa, yang mau cukup bercanda sama cantik. Jadi asal kumpul orang lima itu salah satu orang tua kaula. Benar, benar. Sebab anaknya ditinggal pada orang tua laki-laki sampian waktu masih zaman dulu nih lu. Zaman masih zaman babat mertani, alas mertani atau babat alas summer. Iya. Tapi kalau yang ceritakan panjang gitu. Takutnya nggak apa ceritanya jadi panjang gitu. Iya. Coba diceritakan sedikit ya. Oh pasti. Jadi sampian waktu ditinggal peperangan, waktu orang tua sampai kembali itu, setelah orang tua sampian perempuan hamil, ditinggal, tapi ditinggal juga bukan ditinggal nggak tanggung jawab loh. Bukan ditinggal dalam arti kayak seperti orang-orang sekarang yang suka ada ceritanya yang kira-kira mengecewakan kedua orang tua. Jadi kaulah di dalam kandungan selama dari 6 bulan, 9 bulan sampai lahir. Ibu sampian mah namanya Ibu Dewi Cimambang dulu. Bukan tukang kembang, Dewi Cimambang ini kupingnya jauh banget. Jadi sampai lahir ini lu jangankan dia istilahnya kenal bentuk atau orangnya langsung, namanya juga baru sekarang yang buka rahasia ini, baru sekarang yang jelasin. Ini juga ya, diterusin sama yang karena apa? Biar jelas belum, biar tahu bahwa Bambang Kumala Brata ini begitu melahirkan ibunya langsung meninggal yang bernama Dewi Cimambang, anak yang satu-satunya yang perempuan. Ya jadi yang siapa lagi yang diurusin kalau bukan Bambang Kumara Brata yang karena memang udah jadi seorang pemuda, jadi seorang satria di pertapaan Andong Suta. Jadi tadi itu benar ya? Bener. Asal kumpul orang lima itu salah satu orang tua kaula yang Bener. Terus negaranya di mana yang? Ini yang pusing. Loh. Lah, rada kadang-kala alamat jelas aja kita nyari masih kayak dong. Ini cuma hanya pemikir-mikiran yang aja, barangkali jodohan, barangkali bener belum. Sebenarnya orang tua sampian mah orang termasuknya orang terpandang belum. Lain. Terpandangnya yang Ini nama besar, keluarga besar. Makanya dibilang asal kumpul orang lima, di situ ada bapak sampian, di situ ada orang tua sampian. Nah, salah satunya, nah itu bisa disebut keluarga besar pada ya. Mukanya cakep kayak gini udah bapaknya. Keluarga besar. Nah, orang tua sampai itu jelas nanti dijelasin pada ya. Asal kumpul orang lima salah satu orang tua sampian. Perasaan yang nih kalau masih ingat nih, perasaan ramah adanya di kerajaan Indraprasta Pendawa. Di mana itu yang? Nah, ini belum tahu juga yang itu di mana. Yang jelas kalau menunjukkan yang supaya kaula bisa langsung sampai, bisa berhadapan pada orang tua kaula. Iya, pelan-pelan dulu karena sesuatu kalau kita nafsu Mas Aman. Segala sesuatu kalau kita nafsu buru-buru kadang-kadang ada kepleset. Kalau kata orang sananya Mas Aman, alon-alon sing penting kelakon. Kalau kata orang daerah Bogor, lalaunan anu penting menang. Ada jadi Indraprasta Pendawa. Satu disebutin namanya ini kalau benar ya samanya. Dharma Kusuma Dharma Aji Kontea Praja di Indraprasta Pendawa. Tuh satu. Ingat nih. Jadi nama yang pertama Dharma Kusuma, yaitu adalah kakek sampian atau uak sampian ya samanya. Yang kedua nama yang orangnya gede tinggi hitam, gampang kali. Namanya ada juga yang bilang Werkodara, ada yang namanya bilang sekaligus Bima. Jadi bisa jelas orangnya gede tinggi hitam, itu pasti Bima. Lalu yang ketiga, nah ini yang ketiga nih, orang yang mirip sampean, cakepnya, gantengnya mirip sama Bang Bang Kumara. Mirip belum, bukan pecris. Nanti kalau kita pecris makanya nasi. Jadi mirip rupa kaula bener. Sama anak Bang Bang Kumara Brata, dari muka, dari wajah, dari badan. Ini kalau pemikiran yang nggak salah biasanya bener. Belum pernah sih dan namanya yang itu pemikirannya suka meleset, kadang-kadang gagal, yang sering mah yakin bener yuk. Karena apa? Yang selalu yakin. Segala sesuatu kalau kita yakin, insya Allah berhasil. Banyak yang nggak dapet, banyak yang nggak berhasil, banyak yang suka-suka gagal, itu nggak yakin. Contoh nggak jauh-jauh di sini di RT 10 ada namanya Bang Sapari. Itu dia kalau dia kan hobinya mancing, kalau mancing dia suka berbicara, dapatnya dia, dapatnya dia. Ya berarti emang nggak pengen dapet. Dua kaula atau bapak kaula bener. Tadi nama yang pertama Uwak Dharma Kusuma, iya. Untuk yang kedua yang gede tinggi yang hitam Bima Werkodara. Yang ketiga ya orang tua sapian. Namanya ya namanya Arjuna. Kata Bang Eda, udah lama banget Eda. Ini nyampur sama dia. Air guna. Ngeri Eda mah ngomongnya air serem. Arjuna. Kata yang ada lima, ada dua lagi. Dua lagi. Yang satu Nakula, Nah, pulang ke dewa. Yang satu lagi Sadewa. Tuh. Jadi berarti itu yang kembar yang benar Nakula lan Sadewa. Asa kumpul orang lima itu salah satu orang tua saya. Karena kaulah bisa bertemu berusaha nanya-nanya. Segala sesuatu kok kalau kita sulit, yang sering dia mau Padil orang yang jarang nanya, Lagi aja dah. Udah ketahuan kesasar, udah ketahuan salah jalan, masuk terus lagi. Sama mamangnya tukang rokok. Bukan, itu dia rambutnya kena gitu. Baik Kamaya, kalau gitu kaulah siap berangkat ini dulu, nanti dulu. Jangan main berangkat, nanti dulu. Jangan terlalu nafsu. Kita gunakan doa kita bismillah dulu, salaman pada yang. Jadi yang jelas kata yang asal kumpul orang lima itu salah satu orang tua kaulah benar. Tempatnya muasalah di Prasa Pendawa, iya. Berarti udah pintar cece yang ini yuk. Udah pintar. Baik kalau gitu, doakan kaulah bakal berangkat mencari yang cari di pelosok-pelosok negara dimanapun yang ada namanya negara Indra Prasa Pendawa itu pasti negaranya Uwa Sapia, negaranya orang tua Sapia. Baik Rama, Ini kira-kira perlu diantar dan gak usah Rama, kaulah pribadi Bambang Kumala Brata. Berasa kaulah benar-benar pengen bakti ke orang tua laki-laki kaulah. Ih bagus, bener. Namanya anak memang harus berbakti pada orang tua. Buat paribasa orang tua emang nggak pas dia dibawain makanannya enak lu. Duitnya banyak, lagi makan apa sih lu? Beda, apanya lu ada isinya sama kagak buat lu. Jadi kaulah ini bakal diizinin yang iya udah pasti. Kalau nggak dikasih nggak diizinin dilarang lah, nanya aja kan juga pada marah. Baik kalau gitu kaulah ini yang tunggu, yang bakal ngasih suatu bekal belum. Ya ntar juga ketahuan. Nanti Rama yang bakal ambil bekal yang buat aku berangkat. Bawa apa ini Ramayang? Ini bekal. Orang-orang berbekal kadang-kala lung timbel makanan yang banyak. Yang mah lain bekalannya juga. Bukan ngasih duit, bukan ngasih harta. Nih yang dibawa sama Eyang biar cucu Eyang tahu Bang Kumala Brata lihat jelas. Satu sebuah kaca, satu lagi panah. Kenapa ongkosnya dan bekal itu panah sama kaca Eyang? Ih, ntar dijelasin. Sebab kalau dikasih duit malu kebanyakan godaan yang paling banyak. Tahu sendiri namanya anak muda udah ganteng, cakep, duit banyak. Udah pasti perempuan mendeket-deket terus lu. Jangankan muda, tua juga kalau lembarannya banyak, lumayan banyak, belum juga udah paham. Nih, satu adalah bata, yang satu lagi adalah kaca. Bisa dijelasin ya? Oh pengen jelas lu, pengen danta. Bener juga sih lu. Namanya anak pendidikan, namanya juga yang berjuang ngajarinya benar-benar tekun untuk belajar lu. Nah, timbal baliknya begini hasilnya kalau kita ngajarin kebaikan, ngajarin kebenaran lu. Akhirnya dia walaupun nenek yang bukan orang tuanya, berbaktinya lebih daripada ke orang tuanya lu. Jelaskan yang. Nah, ini yang satu adalah kaca. Gunanya kaca yaitu untuk mengaca. Maksudnya yang, nah sampian ngaca dulu seumpama ketemu orang lima. Seumpama kaula udah ngaca, lihat dari kaca mirip nggak sama sampian? Gampang nyarinya lu. Jadi seumpama kaula mengaca, lalu orang yang mengaku-ngaku orang tua kaula nggak mirip seperti Kumala Brata, bagaimana yang? Jangan diakui. Sebab sekarang penipu banyak cara-caranya belum. Penjahat dengan cara bagaimanapun banyak benar sekarang belum. Susah bergerak dia pakai lewat, pakai HP, lewat pakai SMS, lewat pakai BU, WA, WA-an belum. Zaman sekarang penjahat gampang dan pinter-pinter. Kita harus waspada dan hati-hati. Jadi gunanya kaca kaula sudah tahu. Buat kaula ngaca yang benar-benar. Yang satu lagi ini adalah panah. Ini panah ada gunanya juga. Gunanya panah seumpama memang anak ini lagi di perjalanan, ini biar jelas nih lung ya. Lagi di perjalanan ada yang ganggu, ada yang mau jahat, tapi niat tujuan anak baik, bicaranya bagus, tapi dia maksa, tinggal ini aja, cus. Jangan bilang tonton, yang lepasin. Kalau tonton itu banyak yang pada ngeri bro. Kalau dilepasin jarang ada yang ngeri, kalau yang ditonton ini ngeri bro. Tuh, sama udah banyak pun udah apa aja udah nih lu. Jadi gunanya pusaka ini ya buat kita digunakan seumpama ada orang jahat. Kalau yang baik tuh jangan main panah aja, salah nanti kita. Seumpama orang yang mau ganggu, orang yang mau jahat, bisa kita damaikan, bisa kita obrolin kalau bisa ya Lung ya. Tapi kalau memang dia memaksa dengan kekerasan, memaksa daripada kita bahaya silakan, ya ini panah gunakan. Cuma hanya dilepas, yang lepas dia nanti bakal keikat dengan pusaka yang meriah. Baik kalau gitu yang kaulah bakal berangkat, silahkan berangkat, hati-hati cu, Bang Kumala Brata. Dia berhasil bertemu pada orang tua laki-laki sampian yang bakal berdoa dari ini pertapaan Adon Sekar. Dia Bang Kumala Brata berhasil bertemu pada bapak sampian. Nun sewu yang terima kasih kaula. Silakan berangkat dulu Bang. Doakan kaula. Iya, pasti didoakan. Hati-hati di jalan, Chef. Jangan sampai keliru tipu dan banyak penjahat, kita harus waspada. Baik Ramaya, bawa ini panah dan kaca. Zakaria Bambang Kumala Brata. Mugia sampean bisa bertemu pada orang tua saya. Di doa pada. Nah, inilah Bambang Kumala Brata berangkat untuk berbakti pada seorang tua laki-laki, yaitu yang menuju belum ketahuan tempatnya atau belum ketahuan alamatnya, dan juga belum pernah bertemu pada orang tua laki-laki yang akhirnya Begawan Wilau merasa bingung, khawatir anak tersebut hanya punya kemauan. Yang akhirnya Begawan Wilau ibaratnya bakal mengawasi dan bakal mencoba kekuatan sampai di mana Bambang Kumala Brata niatkan jadinya. Yang jelas kaulah arah berbuat kebaikan. Minggir sampean, jangan ganggu perjalanan aku. Wah, nendok dulu. Aku punya kepentingan pada sampean. Mama aku pengen tahu tujuannya begitu kemana. Oh baik, itu kepada. Saya akan jalan kanan kaki. Saya Aku terlenung. Mati jadi penghasilan aku ini. Saudara-saudara, aku mana-mana lu. Olah elis ini mah, olah elis. Sabar dulu. Kalau bakal sendirian, baik kaulah bakal tidak bakal mengganggu pada saya. Wah, pokoknya mengganggu enggak yang mengganggu dari penghasilan. Oh baik, kalau gitu kita. Woi, saudara-saudaraku dulu ada. Wah, biar kalau aku yang udah dapat hasil, aku dapat makan lagi dua aku dong. Berarti dia mau memaksa aku. Thank you.